Mae dŵr yn gret, na gweris. Mae wedi gallu yfed dŵr, mae fe'n helpu blodau i dyfu, gallu creu trydan hydroelectric. Ymolchi? Wyt ti? Anyway, ti'n gofio pan aethon ni i fflai bod o, a the jets yna'n gwthio ni lan i'r awyr? Ie. O dŵr y llyn yn cael ei sugno i'r biben oedd y sownd i'n bwts ni. Oedd y gwasgen yn cynnyddu ac yna'n cael ei chwythu mas gyda gymaint o nerf fel bod yn gwthio ni lan i'r awyr. Fel cael roced dŵr at y drad. Yn un o'r well na ti. Ie, ie. Wel, nath o'n ei wneud i fi feddwl. Be arall allan ni'n wneud gyda pwysedd dŵr? Nawr, os oes just rhywle gyda offer sy'n seithi dŵr ar bwysedd uchel. Ei! Handi! Mae'n rhaid i fi bellu dŵr frygad dan fod yn bwerus ac seithi'n bell fel bod nhw'n gallu'n aros yn bell i ffwrdd o'r tân. Ond ni'n mynd i weld pa mor bwerus. Ni'n mynd i gael cysadlu at dyfalu, Rhys. Nawr dyma Rydian. Rydian! Rydian yw bos yr orsaf dan. Beth yw'r arbrawf heddi de? OK, boes, ni'n mynd i iwso tair dan o ysgol. A ni'n rhaid pibell yn pob cornel. A ni'n mynd i iwso'r dŵr mas o'r injan dan i gweld ni allu codi'r ysgol off y llawr. Great. Felly, Rhys, ni'n mynd i roi'r ffon mesur yma wrth yr ysgolion. Pa mor uchel ti'n meddwl? O, wi'n gwybod bod yr injan yma yn gwythio dŵr mas ar 10 bar. Wow, wow, wow. Well i ni esbonio bod bar yn uned mesur gwasgedd. I gymaru, os chi'n troi tap mlaen yn y tŷ, mae y tŷ a un bar. Felly, dychmygwch y dŵr yn dod mas 10 gwaith yn fwy pwerus. Felly, wi'n meddwl eithaf uwch na'r ffon. 2 metr plus. Yn uwch? Na. Yeah. 180, fi'n meddwl. Gewn ni weld. Mae fe'n edrych fel roced yn dod mas, ynddo fe? Mae gen nhw sy'n codi fe nawr, y dŵr sy'n codi fe. 10 bar nawr, mae'n mynd yn bach yn fwy to. I wneud yn siŵr mal yr yn ennill. Mae nhw'n helpu fe! Na! Na! Yeah! Mae nhw'n codi fe! Ar y nyllun! Rhys oedd yn iawn. Nath y pibe dŵr godi'r ysgol i dop y ffon mesur. Felly un dim i Rhys, ond mae her arall i ddod nes mlaen. Ha-ha, fi oedd yn iawn. Ie, wel, ni'n meddwl nhw'n helpu ti tyma bach, ond na fi, na'i arlefynd. Rhydian, beth yw'r ail arbrawf? Yw so'r doi pibe sy'n ar y ddeiad yn ôl y car, a ni'n gweld ar ni'n gallu symud y car yn gros ddeiad. Oh, a mae dyn ni tap mesur fan hyn, Rhys, felly pa mor bell ti'n meddwl bydd e'n mynd? Wi'n meddwl eitha 6 metr. OK, fi'n meddwl 6.1. Reit, ydy'r tîm yn barod? Maen nhw'n barod, ond chi wedi cael y sport bore yma. Amser ych chi pitcher mewn. Barod? Barod! Faisers lawr! 3, 2, 1! Mae'r gybelli dŵr yma mor bwerus, mae rhaid i Rhys a fi gael help fel bod nhw ddim yn gwythio ni nôl. Ac ar ôl cwbl eiliadau, mae'r car yn dechrau symud. Waw! Pan dechreuodd y car symud, oedd dim stop o fe. Trychwch arno fe'n mynd. Reit eifr y marc 6 metr, a goff ar iard yn gyfan gwbl. Felly, ath e dros 12 metr, ti'n meddwl? Fi sydd i ennill y cysadledd yna. Wel, gwobr yn illydd yw ddim cael socad. Ond oedd e'n gêm gyfartal, felly mae'r ddoen ni wedi colli, really. Felly, be mae hwnna'n meddwl? Na! Oi! Na'r dyma! Stop it! Mae'n ôl! Ar fyd! Please, na'n ddigon! Stop! Na! Na!